Mewn ymateb i'r argyfwng ariannol diweddar a'r ffaith bod hi ddim mor rhwydd i gael arian gan y banc a ffynonellau traddodiadol eraill, mae ffynonellau newydd a gwahanol wedi codi. Mae ariannu torfol sydd cael ei alw'n benthyca rhwng cymheiriaid weithiau hefyd yn un o'r ffynonellau newydd o ariannu. Mae'n arbennig o boblogaidd ymysg busnesau sy'n cychwyn a busnesau bach a chanolig. Gyda ariannu torfol, mae'r trafodion yn cael ei gwneud drwy lwyfain ar y we. Mae hyn yn cysylltu benthycwyr a buddsodwyr gyda busnesau sy'n chwilio am ffyrdd newydd ac arloesol o ariannu eu busnesau. Mae'n boblogaidd gyda busnesau sy'n awyddus i gael trafodion cyflym a hawdd heb fod yn cynnwys cyfryngwyr ariannol traddodiadol fel banciau. Mae'r cysyniad y tu ôl i ariannu torfol yn syml. Mae buddsodwyr yn cofrestru ar-lein ac yn rhoi arian mewn cyfrif. Bydd yr arian yma yn ymrywio o gynlleied a degpunt i filoedd o bunnoedd, a bydd yn gallu cael ei ddefnyddio wedyn i fuddsoddi mewn un neu ragor o gwmnïau sydd wedi ymuno ar llwyfan ar-lein arbennig hwnnw. Os bydd y broses codi arian yn llwyddiannus, efallai y bydd busnes yn gweld fod wedi cael canodd neu hyd yn oed miloedd o gyfrandalwyr. Mae'r math yma o ariannu yn datblygu. Chwiliwch ar-lein am lwfannau ariannu torfol sy'n berthnasol i sector eich busnes neu diddordebau'ch busnes, a gyfynnwch am gyngor gan eich cynghorydd busnes gyda Busnes Cymru neu'ch cyfrifydd. Cysyniad arall sy'n gymharol newydd i'r Deyrnas Unedig yw micro-ariannu. Efallai mai micro-ariannu yw'r ateb i chi os ydych chi ond yn chwilio am swm cymharol fach o arian. Weithiau cyn lled 100 neu 200 o bunnoedd. Mae'n ddefnyddiol hefyd os does gennych chi ddim cynilion a fawr a hanes o lwyddo. Mae nifer o ddarparwyr micro-ariannu ar gael fel sefydliadau arian datblygu cymunedol ac mae Cyllid Cymru yn cynnig micro-fenthygiadau hefyd. Os yw'ch busnes chi yn y sector menter gymdeithasol, mae datblygiadau diddorol ar y gweill sy'n cynnig arian sy'n fforddiadwy ac yn hawdd cael gafael arno. Mae undebau credyd yn cynnig mwy a mwy o ddulliau eraill o ariannu yn lle'r banciau traddodiadol ar y stryd fawr, yn enwedig ar gyfer busnesau bach sy'n chwilio am ffynonellau ariannu moesegol. Cadwch lygad am ddatblygiadau yn y maes yma. Yn olaf, mae mwy a mwy o dueddu gorfforaethau mawr gefnogi busnesau bach i ddatblygu a meithrin eu gallu. Bod y cymorth hwn ddim ar ffurf arian bob amser, mae'n dal i fod yn werthfawr dros ben hynny. Maen nhw wedi bod yn cynnig lle mewn swyddfeydd a chyfleusterau, mentora yn ogystal â sicrhau mynediad at gyfalaf a chwsmeriaid. Hefyd, mae rhai sefydliadau mawr wedi gwahodd busnesau sy'n cychwyn a busnesau bach i fod yn rhan o ddirnodau cyflwyno busnes, gan wobrwyo'r enillwyr a lle i arddangos a mynediad at filoedd o gwsmeriaid posib. Fel y gwelwch chi, mae mwy a mwy o ffynonellau eraill o ariannu. Darllenwch fwy amdanyn nhw a gofyn am gyngor hefyd gan eich cynghorydd busnes gyda Busnes Cymru neu'ch cyfrifydd.